Fjárframlög til samgöngu, nýsköpunar og velferðarmála verða aukin marga milljarða næstu árum samkvæmt nýrri fjármálaáætlun ríkisstjórnarinnar. Óvissa þróun á flugmarkaði og niðurstöður kjaraviðræðna getur þó sett strik í reikninginn. Skemmtiferðaskip með 1300 borð var nærri því rekið upp í fjöru við Noreg í stór sjó og vonskuveðri í dag. Þyrlur hafa sótt farþega út í skipið til að koma þeim í öruggt skjól. Formaður Eflingar segir að verkfallsvarsla verði stór eld ef til boðaðra verkfalla kemur í næstu viku. Ekki kom til stór átaka þegar félagsmenn Eflingar og VR lögðu niður störf í gær. Óvíst hvenær nýr Herjólfur kemst í notkun vegna ágreinings kostnað. Pólska skipasmiðastöðin sem annars smiðina fyrir vegagerðina hefur lagt fram kröfu viðbótargreiðslu sem stofnunin hefur hafnað. Kvenfélagskonur fjölmenntu við saumavélarnar í dag til að sporna gegn fatasóun. Umhverfisráðherra segir að Íslendingar mættu nýta spjarirnar betur. Komið sæl. Ríkisfjármála áætlun 2020 til 2024 var kynnt í dag. Framlög verða aukin og enn meir fer í samgöngumál. Jafnframt krafist aðhalds upp á 5 milljarða króna. Markmið nást að reka ríkissjóð með góðum afgangi og halda áfram að greiða skuldir, segir fjármálaráðherra. Fjármálaáætlunin sem fjármálaráðherra kynnti í dag í raun uppfærsla af fyrstu ríkisfjármálaáætlun þessara ríkisstjórnar sem oddvitar hennar kynntu fyrir ári. Breytingarnar eru helstar þær að við sköpum svigrúm til þess að fara í enn meira átak í samgöngumálum. Við bættum við 5,5 milljarði í 3 ár í fyrra en setjum 4 milljarða ofan á þá fjárhæð. Þannig að við erum í mjög miklu átak í samgöngumálum. Við setjum líka stóraukin framlögin í nýsköpun á komandi árum eins og rætt varum í stjórnarsáttmálanum. Við erum í átaki til þess að fjölga hjúkrunarrýmum og bætum þar í. Það koma ný framlög í marga aðra málaflokka, til dæmis til að fjármagna nýtt námstyrkjakerfi og svona mætti áfram telja. Auk þessa verður fæðingarorlof lengt í 12 mánuði 2020 og 2021 og nemur viðbótarkostnaðurinn að því 3,8 milljörðum króna á ári þegar það að fullu komið til framkvæmda. Fjárveitingar til loftslagsmála verða auknar og þá verða stofnframlög til leigu íbúðar hækkaðar 2,1 milljarð á ári frá 2020. Helstu óvissuþættir í fjármálaáætluninni eru alþjóðleg efnahagsþróun, þróun á flugmarkaði og niðurstöður kjaraviðræðna. Heilbrigðis, félags, húsnæðis og tryggingamál eru umfangsmest í rekstri ríkisins. 57% fara í þessa málaflokka eða 6 krónur af hverjum 10. Gert ráð fyrir að skuldir hins opinbera, það ríkis- og sveitarfélaga, haldi áfram að lækka og að árið 2024 verðar orðnar lægri en þær voru 2007. Hlutfall skulda vergri landsframleiðslu verður 28% í árslok en verður komið niður í 17% 2024. Heilt yfir erum við bara ná þeim markmiðum sem við höfum áður sett okkur að reka ríkissjóð með góðum afgangi með við aðstæður og halda áfram að borga upp skuldir. En það er líka einhverjar aðhaldskröfur eða ekki? Jú, við þurfum að gera aðhald í ríkisrekstrinum til meðal annars að tryggja að við fáum hámast nýtingu á skattfé. Það almenn aðhaldskrafa upp á 5 milljarða en við gerum að auki kröfu að við náum meiri árangri til dæmis í innkaupum, opinberum innkaupum á vörum og þjónustu og síðan erum við að gera ráð fyrir því að í mannahaldi geti líka nást ákveðin hagræðing. Þórdís, þú hefur verið með þetta mál í dag og það eru ýmsir óvissu þættir sem koma að fram í þessar fjármálaáætlun eins og sagt var í fréttinni og það er þetta með flugmarkaðinn og þessar kjaraviðræður. Er þetta ekki óvenju mikil óvissa sem uppi núna? Jú, hún óvenju mikil og í rauninni sko svolítið erfitt að örugglega leggja fjármálaáætlun fram núna þegar þetta eru svona stóri þættir eins og til dæmis bara núna helgina þá voru Icelandair og WOW að tala saman og þá koma niðurstaða í það núna á mánudaginn og við vitum kannski gætu örlög WOW ráðist þar og við vitum rauninni voða lítið stöðu WOW og við mögum ekki gleyma því að þetta er flugfélag sem er ennþá að flytja þúsundir farþega á dag.
En það líka búið að koma fram að það gjalddagi á morgun og þá þarf VÁ að greiða 150 miljónir króna. Þannig að tíminn naumur og ég spurði fjármálaráðherra út í þetta og líka út í kjaraviðræðurnar af því að nú sáum við bara í gær, þá var verkfall í einn dag og það tók mikið í en það eru bara yfirvofandi miklu lengri verkfall núna bara á næstunni. Allt snýst þetta jú það að ná samningum á endanum og ég ætla að leiða mér að vera vongóður það. Mér finnst vera sá tónn í mönnum að þeir séu að fullri alvöru að vinna að samningsgerð. Í fjölmiðlum var verið að nefna ríkisábyrgð vegna VÁ. Það inn í myndinni? Það ekkert samtal í gangi neina ríkisábyrgð en hins vegar vilja stjórnvöld gera allt annað það sem í okkar valdi stendur til þess að tryggja áframhaldandi vöxt og viðgang ferðaþjónustunnar í landinu og þar með talið flugsins. Það yrði áfall ef að VÁ myndi hætta störf. Já, það yrði mikið áfall. Það myndi leiða til fækkunar á ferðamönnum og það myndi frestast í ýmis fjárfesting áform sem að tengjast innviðunum. Það myndi hafa áhrif til aukningar á atvinnuleysi og það yrði á allan hátt bara mjög neikvætt mál. 1300 borði í skemmtiferðaskipi sem var nærri því rekið upp í fjöru við Noreg í stórsjó í dag. Björgunaraðgerðir standa nú yfir en 5 þyrlur hafa unnið að því að flytja farþega frá borði. Skipstjóri skemmtiferðaskipsins sendi út neyðarkall á þriðja tímunum í dag að norskum tíma. Skipið með 1300 manns um borð lenti í vanda rétt undan strönd Noregs en vélalbilun var til þess að skipið rak upp að ströndinni. Þyrlur hafa unnið að því að flytja fólk úr skipunni í land, en hver þyrla getur einungis tekið 15 til 20 farþega í einu, svo aðgerðir mun taka nokkuð tíma. Þá mikil ölduhæð á svæðinu sem gerir björgunaraðgerðir erfiðari. Við vetum að það núin sem lettere skadet, to af því fraktet í land með helikopter, men við hafa ekki fótt nú melding að því alvorlig skadet. Så de snakker om en 2-4 personer som kan være skadet. Om de da skadet på grunn av uværet, altså som skjedde før båten stanset, eller om det har skjedd i forbindelse med dette, det vet vi ikke. Og evakueringen, hvordan går det med den? Den går slik den skal gå, men det tar tid. Fordi at det nå 5 helikopter som går i skytteltrafikk mellom båten og land. Og hvert helikopter kan ta mellom 15 og 20 passasjerer, men hver enkelt må jo heises opp i line. Så dette tar tid. Og þetta má bæta að annað skip varð einnig aflvan á þessum sömu slóðu nú rétt fyrir fréttir. Það flutningaskipið Hagland Captain, 9 borð og 2 þyrlur björgunarsveita voru sendar til aðstoðar. Formaður Eflingar segir að verkfallsvarsla verði efld komi til 2 daga verkfalla í næstu viku. Vinnumarkaðs sérfræðingur furðar sig á því að mál eins og vinnutímabreytingar séu rætt í Karphúsinu. Fyrsta sólarhringsverkfall Eflingar og VR lauk á miðnætti, þar sem ríflega 2000 starfsmenn á hótelum og hjá rútufyrirtækjum á suðvesturhorninu lögðu niður störf. Verkfallið sjálf gekk vel og mikill hugur í félagsmönnum og en já, þetta var kannski meira verkfallsbrot en ég hefði svona geta ímynda mér og við tökum því náttúrulega bara mjög alvarlega og það ljóst að í næstu viku, ef það kemur til verkfallanna sem að þá eru boðuð, þá þurfum við að bæta bara mjög rösklega í verkfallsvörsluna. Það kom ekki til átaka að öðru leiti en að við náttúrulega þurftum að standa í stappi og jú, reyndar á einu hóteli, því miður þá var það þannig að að það var bara ítt við starfsmanni Eflingar og það náttúrulega bara algjörlega fyrir neðan allar hellur. Það um 30 ár síðan almenni vinnumarkaðurinn fór síðast í verkfall. Þá fylgdu verkfallsvörslunni aðeins meiri óspektir. Verkfallsverði sprautuð riðvarnarefna á rúðu og hleyft úr dekkjum. Við erum að sjá svona breytta svona verkfallstækni á almenni vinnumarkaðunum og þegar það var beitt alls sér verkfallsvopni þá var svona meiri svona þrýstingur á það að fá fólk til að semja strax. En núna verið að taka svona ákveðna hópa út og beina verkfallsvopnina þeim. Að óbreyttu hefst næsta verkfallslota á 5. dag og stendur í 2 daga. Næsti sáttafundur stéttafélaganna 6 með atvinnurekendum hjá ríkissáttasemjara verður á mánudaginn. Þetta svolítið snúið núna. Nú svona út frá samningatækni þá finnst mér líka mjög svona merkilegt að sjá að menn sé að ræða svona stór mál eins og vinnutímabreytingu inn í Karphúsi sem orðað þannig. Og menn vissu það 2015 þegar samningar voru gerðir og myndu losna síðan nokkrum árum seinna að það var einhver álitefni sem hugsanlega hefði verið rétt að skoða, samhliða og verið það búin að vinna og verið það bara komið lausn á þegar samningar eru lausir.
Leiðtogar sýrlenska frelsishersins sem nýtur stuðnings Bandaríkjanna lýstu í dag yfir fullnaðarsigri á hryðjuverkasamtökunum sem kenna sig við Íslamskt ríki. Harðir bardagar hafa geisað undanfarna mánuði við hópa Íslamska ríkisins í síðasta vígi þeirra, smábænum Bagús í austurhluta Sýrlands, ekki langt frá landamærunum að Írak. Í morgun gáfust síðustu vígamennirnir á svæðinu upp og lögðu niður vopn. Í kjölfari lýsti frelsisherinn yfir fullum yfirráðum og algeri uppræðingu hins svokallaða kalifats sem samtökin boðuðu árið 2014. Donald Trump, Bandaríkjaforseti, lýsti einnig yfir sigri á samtökunum í annað skipti en hann hafði í desember sagst ætla að draga allt herlið Bandaríkjanna frá Sýrlandi. Ríki Íslams réð á tímabili yfir 88.000 ferkilometra svæði sem teygði sig frá vesturhluta Sýrlands til austurhluta Íraks. Yfirráðasvæði samtakanna hefur farið ört minnkandi á síðustu árum en ekkert lát hefur verið á árásum þeirra. Á síðustu þremur mánuðum hafa samtökin lýst yfir ábyrgð á 90 árásum og hryðjuverkum í Sýrlandi. Þá talið að 15.000 til 20.000 vígamenn séu enn í Sýrlandi og Írak. Samtökin hafa sömuleiðis staðið fyrir hryðjuverka árásum víða heim síðustu ár en þau eru til að mynda með skipulagða starfsemi í Afganistan, Egyptalandi, Líbíu, Suðaustur-Asíu og löndum í vesturhluta Afríku. Sérfræðingar hjá Bandaríkja her telja að ef ekki verið haldið rétt á spilunum á næstunni munu Íslamska ríkið ná aftur yfirráðum yfir ákveðnum svæðum í Sýrlandi og 6-12 mánuðum. Þá talið að þau séu nú þegar farin að skipuleggja sig á ný og aðlagast nýjum aðstæðum. Það því ljóst að þrátt fyrir að yfirráðasvæði Íslamska ríkisins sé nú ekkert þá mun áfram stafa talsverð ógn af samtökunum. Eitt að ná yfirráðum yfir svæðum vígamanna en annað að ráða niðurlögum þeirrar hugmyndafræði sem ráðandi hjá þeim. Þá talið, líkt og þegar samtökin mistu höfuborg sína Rakka og aðra stærri borgir, að þau snúi sér í auknum mæli að skæru hernaði og hryðjuverkum. Jafnframt er leiðtogi hryðjuverkasamtakanna, Abu Bakr al-Baghdadi, enn ófundin. Björgunarskip frá Ísafirði og Bolungarvík á samt þyrlu Landhelgisgæslunnar voru kölluð út í morgun vegna farþegabát sem strandaði í Jökulfjörðum og norðanverðum Vestfjörðum. Leki var kominn að bátnum en skipstjórinn var einn um borð og sakaði hann ekki. Báturinn náðist fljótlega á strandstað og var siglt með hann í togi til Ísafjarðar þar sem hann kom til hafnar á þriðja tímanum í dag. Hann var hífður upp á bryggju og verður sendur suður til viðgerðar. Báturinn var á leið að sækja fólk í Jökulfirði og var þyrla Landhelgisgæslunnar fenginn til að selflytja fólkið til Ísafjarðar. Pólska skipasmiðastöðin Christ SA krefur vegagerðina viðbótargreiðslur fyrir smíði nýja Herjóls, skipsins sem beðir eftir að leysi gamla Herjól af hólmi. Kröfur skipasmíðastöðvarinnar eru verulegar og koma forstjóra vegagerðarinnar að óvörum og það þegar verið að leggja lok á hönd á nýja Herjólf. Á þessari stundu alls óvíst hvaða áhrif krafan hefur á það hvenær skipið verður afhent. En það náttúrulega samningum milli vegagerðarinnar og skipasmíðastöðvarinnar, þannig að við erum ekki aðilar að því, en varandi áhrifin á Vestmannaeyjabæ, þá náttúrulega bíðum við þetta fyrir nýju skipi og viljum fá það sem fyrst. En samgöngulega séð, þá mun gamli Herjólfur sinna okkur áfram frá og með 30. mars, þá siglir hann sína sjö ferðir og heldur alveg áætlun, þannig að það verður ekki þjónusturóðið að neitt við þetta. Vonast var til þess að vegagerðin fengi skipið afhendum næstu helgi. Undir lok smíðatímans þegar átt að ganga frá loka uppgjöri, skaut krafan upp kollinum. Hún snýst viðbótargreiðslur sem ekki var getið þegar samið var smíði skipsins, segir forstjóri vegagerðarinnar. 100.000 stuðningsmanna þess að Bretar fá að kjósa á nýjum hvort landið yfirgefi Evrópusambandið mættu í kröfugöngu í Lundunum í dag. Skipuleggjendur segja að rúmlega 1 milljón manns hafi mætt í gönguna sem eins og fjölmennasta í sögu Bretlands. Rúmlega 4 milljónir og 300.000 hafa lagt nafn sitt við undirskriftasöfnun að hætt verði við útgöngu Breta úr Evrópusambandinu. Things have changed so remarkably since the first referendum. It's essential that we put a deal and the people's vote together. Meðal ræðumanna á fjöldafundinum voru Nicola Sturgeon, leiðtogi skosku heimastjórnarinnar, Sadiq Khan, borgarstjóri Lundunum og Tom Watson var leiðtogi verkamannaflokksins. Nobody voted to make themselves poorer. Nobody voted to make ourselves weaker. What's clear is we need to try and unite as a country. The best way to unite is for the British people to get a final say. Do we accept the deal negotiated by Theresa May or the deal passed by Parliament, should one be passed, with the option of remaining in the EU? Evrópusambandið samþykkti í gær að veita Bretum frest á útgöngu til 22. maí, en til stóð að Bretar yfirgæfi sambandið þann 29. mars í næstu viku. Frestin var þó veittur með þeim fyrirvara að breska þingi samþykkti útgöngusamningin á næstu dögum.
Ef þingið fellir samkomulagið, líkt og það hefur gert tvisvar sinnum, fá Bretar þó aðeins frest til 12. apríl til að ganga frá málum. Flokksskírteini manns sem var í hreyfingu íslenskra nasista á árunum fyrir seinni heimsstyrjöld verður til sýnis helgina. Slíkt skírteini hefur aldrei verið sýnt opinberlega hérlendis. Myntsafnarafélag Íslands var stofnaður 1969 og fagnar því 50 ára afmæli sínu á þessu ári. Að því tilefni var opnuð sérstaklega vegleg safnarasýning í húsi Ferðafélags Íslands í Mörkinni á föstudaginn. Á sýningunni má sjá marga dýrgripi en andvirði þeirra nemur hátt í 200 milljónum króna. Eitt gripurinn sem frá árinu 1934 vekur þó sérstaka athygli. Þetta flokksskírteini Gísla Guðmundssonar frá þjóðernisflokki Íslands. Hann var skipasmiðanemi og gengur í flokkinn henni 19 ára og einn af burðarásunum í flokknum seinna meir. Hann til dæmis í háleinilegu, hvað getum kallað, stjórnráði eða ráði flokksins sem starfar alveg til stríðsloka. Íslenskir þjóðirnir sinnar voru fámennur en vel sýnilegur hópur sem var nokkuð hallur undir sjónarmið Adolfs Hitler. Flokkurinn bauð fram í Reykjavík en hlaut ekki brautargengi og laðist að mestu niður þegar Bretar hertóku landið. Það voru cirka 200-300 meðlimir en þetta sennilega að því hefur við vitum eina skírteini sem hefur varðveist. Þannig að þetta sögulegur gripur. Svona skírteini hefur aldrei verið sýnt opinberlega hérlendis og vitað sé enda forðuðust þeir sem voru í slagtogi við nasista á þessum tíma að það væri á vitorði almennings. Vitað að menn eyðilögðu flokksskírteini sín og sama máli gegnur erfingja þeirra þegar slík skírteini fundust í dánarbúum. Skírteinið í eigu safnara sem lánaði það sérstaklega fyrir þessa sýningu. Auk þess verður afar sérstök medalja til sýnis. Hún kemur úr eigu Gísla og hún væntanlega einhvers konar heiðusmerki eða við getum orðað þannig. Og það sem óvenjulegt við hana að það búið að grafa hakakrossinn á framhliðina. Og aftan á búið að taka gamla konungsríkis skjaldarmerkið okkar og í staðinn fyrir kórunu Danakonungs þá komin hakakross í staðinn. Það ekki svolítið gróft? Þetta klálega hönnun og stuldur. Sýningin stendur aðeins helgina en aðgangur að henni ókeypis. Tvö norlensk leikfélög sem jafnan keppast áhorfendur hafa nú sameina krafta sína í fyrsta sinn. Freyvangs leikhúsið og leikfélag Hörgdæla ætla að bjóða til stuttverka veislu í Freyvangi nú helgina og sýna þar nýju frumsamin leikverk sem ekki hafa verið sýnd áður. Verkin eru eftir sex höfunda og þeim stýra sjö leikstjórar, allt meðlimir félagana tvekja. Þar birtist ansi mögnuð blanda af glensi og gleði og dramatík og fúlustu alvöru. Getur við ekki látið næturvaktina fyllt pappírana? Næturvaktin, góð hugmynd, en við erum næturvaktin. Við erum hér alla daga og allar nætur. Nema einn dag á ári. Daginn sem enginn deyr. Við skulum syngja strákur. Ég stend á skýinn í að reyni. Lokaumferð pang eða starfsfræðikeppninar fór fram í menntaskólanum við Hamrahlíð í dag. Þetta í fjórða sinn sem keppnin haldin hér á landi en markmið hennar að vekja áhuga hjá ungu fólki á starfsfræði. Rúmlega 3.300 nemendur úr 68 grunnskólum skráðu sig til leiks en tæplega 90 komust alla leið í úrslit. Jón William Snyder úr Réttarholtsskóla sigraði í keppni 9. bekkinga og Eva Sólilja Einarsdóttir úr Valdórsskólanum. Sólstöfin fékk fyrstu velun í keppni 8. bekkinga. Kvenfélagssamband Íslands endi til átaks gegn fatasóun í dag með því að aðstoða gesti við að gera við fötin sín. Umhverfisráðherra lét sig ekki vanda. Dagurinn liður í átaki kvenfélagskvenna til að vekja athygli á fatasóun. Hallvegarstaðir voru opnir fyrir gest og gangandi, boðið var upp á kaffi, fatamarkað og aðstoð við minniháttar viðgerðir. Við erum að kaupa mjög mikið af fötum Íslendingar og talsvert meira heldur en heimsmeðaltali. Þannig að ég held að við getum gert miklu betur í því að nýta spjarirnar okkar betur. Hver sagði að það væri ekki bara töff að vera í notuðum fötum sem að samt sem áður eru smekkleg? Tekur undir þetta? Algjörlega, algjörlega. Þetta bara frábær vettvangur til að koma og nýta fötin áfram. Hvernig hefur aðsóknin verið í dag? Hún hefur bara verið algjörlega frábær og það bara yndislegt að sjá hvað mikið af ungu fólki að nýta sér svona fataskipti marka og þjónustu við að láta laga föt og skiptur henni lása, laga saumsbrettur og annað slíkt. Og við erum stoltar af því kvenfélagskonur. Heyrðu, ég að gera við buxurnar mínar. Þannig að ég hjóla talsvert mikið þannig að þær fara oft í klofinu og núna ég með þessa
þetta gat sem að myndast af því að það mikill núningur þegar maður hjólar. Núna ætla ég að setja þessa bót hérna á. Finnst þér Íslendingar nógu duglegir að nýta fötin sín? Því miður ekki, en það, framtíð verður örugglega þannig að fólk verði duglegir að nýta. Ég trú á því. Ég myndi segja að sumir eru það náttúrulega, en að það má alltaf bæta betur. Nei, alveg örugglega ekki. Mér verða magt sem maður hent hérna bæði úr vestunum og bara í sorpu, þá það alls ekki. Ég held ekki. En þetta að breytast finnst mér, sko. Svo nota ég saumavélina og sikksakka yfir bótina þannig að ég get vonandi nota buxna lengur. Þórdís Karlsdóttir úr félagsmiðstöðinni Bólinu sigraði í söngkeppni Samfjörð sem framfór í Laugardalshöll í dag. Rúmlega 3000 áhorfendur fylgdust með keppninni sem var einnig send út beint á RÚF. Þórdís söng lagið Wicked Game en Þorsteinn Helgi Kristjánsson frá Fjörheimum hafnaði öðru sæti og Ólafur Þór Jónsson frá félagsmiðstöðinni Laugó í þriðja sæti. It's strange what this I will make foolish people do. I never dreamed that I'll meet somebody like you. I never dreamed that I'll lose somebody like you. Og þá að veðri, það snýst í vestlæga átt í kvöld og í nótt með jeljum í flestum landshlutum. Strekkingur eða allhvass vindur síðst á landinu í fyrramáli og jafnvel hvassviðri austan Öræfa. Hrafn Guðmundsson veðurfræðingur fer betur yfir veðurhorfurnar hér rétt á eftir. En sigurleikur íslenska karlalandsliðsins í fótbolta. Á Andorra í gærkvöld verður fyrirferð mikill í íþróttum kvöldsins og við skulum líta á það helsta sem Þorkell Gunnar Sigurbjörnsson verður með þar á eftir. Viðar Örn Kjartansson skaut á Kjartan Henry Finnbogason eftir að Viðar skoraði á móti Andorra í gærkvöld. Við erum góðu félagar, en ég tók bara heim út síðan á Twitter á hann. Það verðum að tilbaka. Þetta er allt gert í góðu gríni. Jón Arnór Stefánsson var káeringum mikilvægur í úrslitakeppninni í körfubolta og Martin Hermannsson komst í úrslit Evrópubikarsins í körfubolta með Alba Berlín en stefnir enn herra. Og þótt að ég sé kannski komin á þetta plan núna, þá langar mig ennþá herra. Það var helst í þessum fréttatíma að fjárframlög til samgöngu, nýsköpunar og velferðamála verða aukin marga milljarða á næstu árum samkvæmt nýrri fjármálaáætlun ríkisstjórnarinnar. Óvissa þróun á flugmarkaði og niðurstöðu kjaraviðræðna getur þó sett strik í reikninginn. Skemmtiferðaskip með 1300 borð var nærri því rekið upp í fjöru við Noreg í stórsjó og vonskuveðri í dag. Þyrlur hafa sótt farþega út í skipið til að koma þeim í öruggt skjól. Formaður Eflingar segir að verkfallsvarsla verði stór eld ef til boðaðra verkfalla kemur í næstu viku. Ekki kom til stór átaka þegar félagsmenn Eflingar og VR lögðu niður störf í gær. Óvíst er hvenær nýr Herjólfur kemst í notkun vegna ágreinings kostnað. Pólska skipasmiðastöðin sem annast smíðina fyrir vegagerðina hefur lagt fram kröfu viðbótargreiðslu sem stofnunin hefur hafnað. Og kvenfélagskonur fjölmenntum við saumavélarnar í dag til að sporna gegn fatasóun. Umhverfisráðherra segir að Íslendingar mættu nýta spjarirnar betur. Þessum fréttatíma lokið og það komið að íþróttum og veðri. Næstu fréttir eru útvarpinu klukkan 10 í kvöld en við segjum þetta gott að sinni. Verið sæl.